Noj qab nyob zoo na ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij muam phauj yawg laus txhua leej txhua tus txhua tus na. Tag kis no sawv ntxov los nyob hauv Nus Hais no thiab pos pos huab tshaj plaws li na. Tag kis no ces yuav kom tus phooj ywg tuaj thauj nws lub rooj vag no na. Ua ob hnub no ces laib ces muab ua xim tib si no tiag tiag lawm na. Ces nkawd yuav tuaj thauj lub rooj vag no coj mus, ib pliag ces yuav coj mus nruab rau tus phooj ywg nkawd na. Hnub no 5 mev na, hnyav hnyav kawg nkaus li, plaub tsib leeg nqa mas thiaj laib na. Ces ib pliag seb nkawd tuaj thauj li cas. Twb hu nkawd kom nkawd coj tsheb tuaj thauj tso hnub no muab nruab rau nkawd tso, tsam muaj hauj lwm yuav mus no ces nkawd tias mam li tuaj thauj no na. No ces lawv twb tuaj txog ntua na, sawv daws tuaj coob coob daim no hnyav hnyav ces rau peb leeg na, yuav npaj tuaj nqa daim no thauj mus nruab tim tus phooj ywg, tus npawg Lwm tsev na. Mus muab tsaws rau lub tsheb Hyundai dawb dawb pem no na. Xyov qhib fam thaib tej twb thauj laib yog. Tso sawv no. Tso sawv, tso sawv ntug kiag no ib rau ib sab ntsa ces muab hlua pav kiag rau. Ha. Nkawd muab nqa tawm lawm ces muab tsaws rau saum tsheb thauj pais nruab tim tsev lawm no na. Hnyav tiag tiag lub qhov rooj vag no. Los txog ntawm tsev loj no na, txog tsev loj no ces los tos tus kwv nrog kuv mus ua thiab no ces kuv yuav mus na, thauj lub txiav hlau, lub coj hlau nyob pem no. Lub no lub txiav txiav na, lub pem no lub coj na. Kuv yuav pais nruab rooj vag rau lawv na, pliag mus seb zoo cas na. Mus cas ces mam li ho thaij thaij rau sawv daws. Tub, koj tsis kam tuaj tim hav los? Koj nyob tim tsev koj nrog pog nyob los? Koj puas laib nyiaj? Tsis tuaj tid tsis laib tiag. Tus no na yog kuv tus tub hlob na. Ib pliag phob mam los muab nyiaj koj me ntawd. Tab tom tuaj txog ntua qhov no na. Sawv thauj teeb rooj vag rau qhov no na. Rau koj xwb tiag, tsis poob nyiaj yuav. Ib pliag nruab rooj vag seb nruab tas na. Tab tom thauj tej nyuag kheej mus, tej kheej mus tas xaj no, lub txiav lub coj nyob ntawm no na. Muab nruab rau qhov no na. Pliag nruab tau seb zoo cas mam thaij nej saib na. Tam sim no ces wb tab tom muab cov hlau coj los los txheem tus no na, es pliag yuav muab lub rooj vag coj los khiav rau saum no. Nqa rooj vag coj los txawb saum tus hlau nej pom loj loj tus hlau loj no na. Ces hauv cov hlau me no ces tab tom muab coj muab los rau yuav muab ntses xi mas thiab pob zeb xuab zeb coj los nchuav rau kom nws sib tuav khov khov na. Ces tau muab coj li no rau thiaj li zoo. Coj sab pem ib tug, sab nram no ib tug txais ces mam li muab lo cov sib tuav sib rub rau. Ces koj nchuav xi mas rau ces nws khov khov lawm na. Cov xyoo ngas ntau kawg na. Hnub no ces peb kuj muaj ob peb leeg los sib caum tes ntoo sib pab no na. Do xuab zeb thiab pob zeb thiab xi mas ua ke na, tseem coj mus nchuav rau tom lub rooj vag no na. Pom tas thaum muab tsa ces thaij tsis laib rau nej saib los txhob xav li cas, thaij ua dog ua dig ib nyuag qho qhov ib nyuag qho qhov xwb no los nej cov niam cov txiv cov kwv cov tij sawv daws txhua leej txhua tus nej ho txhob thuam txhob hais li xav li cas thiab na. Vim rau qhov tias pheej kev ua hauj lwm kev thaij ces zoo nkaus li kuj tsis khoom thaij thiab no ces thiaj li thaij tej twb toom tej ncwb ncua li no rau peb sawv daws saib xwb los thov sawv daws kuj ho pab pab txhawb nqa kuv thiab. Es tus ho nyiam saib no los kuj ho saib na, tus ho tsis nyiam saib no los kuj ho tsis ua cas, nws mam li mus saib dua rau lwm tus tshooj los yog lwm clip video los kuj tsis ua cas na. Thoob ntawm ko yog tsis thaiv mas tas ntau thiab os yom. Ua laib kiag na, tes kiag li no na, me ntsuj me ntsis xwb ces peb kiag hauj lwm na no. Noj kav kav ib hnub no sab kawg nkaus li thiab. Twb yog peb coob leej ua na. Peb twb yuav tas qhov no na. Tas tiag tiag, tshuav me me ais no xwb na. Ob peb leeg na, coob leej ua thiab. Ob lub nyob pem, nyob pem qhov pem, nyob pem lub thawv pem kawg. Yuav tiav, tshuav me ntsis me ntsis xwb. Ua me ntsis me ntsis ntxiv ces tiav kiag rau lawm na. Ua tau muaj peb hnub ua, los tau ob hnub tim tsev ces tuaj teeb ib hnub rau lawv kiag thiab na. Sab kawg nkaus. Peb txoj me kev khwv nyiaj mas tsis yooj yim kiag li na, txhua leej txhua tus na. Sab npaum li cas los yuav tau ua li, vim rau qhov tias yus yuav noj yuav haus, muaj poj niam me nyuam na, ces khwv npaum cas los yuav tau khwv li tsuas kom yus muaj noj muaj haus xwb na. Cov phooj ywg nyob rau sab Noo Hais no na, leej twg xav ua no los kuj hu rau kuv tau na. Kuv zoo siab yuav npaum li kas txhua leej txhua tus na.